Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'awꞈ September ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Naˬ mvuhˇ naˬ taweh te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ehˉ ca taˍ te ve, bon kanˉ ca taˍ te ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a maˇ puiˉ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Paw ve sha ve hpu shi cawˬ ve teˇ shiˉ htaˇ bon yehˬ lo yawˇ htaꞈ awˬ bon maˍ tcuh laˇ tuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a ciˉ naˍ paw hk'aw na haˍ ve pa taw maˇ maˍ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hpu tanˇ le 10 pun teˇ pun ve hpu tanˇ bon yehˬ lo yuˬ laˬ taˍ ve nyiˇ shehˉ ve chi ve htaꞈ keu tuˬ te haˉ-oˬ ve kaꞈ, nawˬ hui hk'e ve neˇ uˉ peunˍ ve neˇ chehˇ ve bon yehˬ htaꞈ ngaˬ hpu tanˇ maˇ keu k'oˆ leh, yuˬ k'oꞈ e ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, g'a haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ nawˬ hui neˇ chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ hui neˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ e ve pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ taw hk'aw lo haˍ jaˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ mvuhˇ naˬ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui naˬ mvuhˇ naˬ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. 1966 hk'awꞈ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo Tiꞈ teˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ moˍ hk'aw awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Bethel awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bethel awˬ moˍ chi awˬ hoˉ te paˍ chi awˬ John Lennon meh ve. John Lennon meh chi awˬ, yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ uiˍ jaˇ taˍ uiˍ jaˇ ve naˉ, maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ htaꞈ yawˇ ve liꞈ hkawˇ na paˍ teˇ g'aˇ chaw naˆ bawˆ leh bawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ suhˍ sheˆ leh yawˇ g'a suh taˍ ve yoˬ naˉ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ e g'a suh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve le. Hui shaˍ hpawˇ lonˉ g'a k'oˆ ve k'o, oˇ ve Titanic tehꞈ k'oˆ ve, Titanic k'oˆ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ hui shaˍ hpawˇ lonˉ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ lawˉ peu shuaꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te paˍ Thomas Andrew yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Hk'aˬ ma yeˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve hui shaˍ hpawˇ lonˉ chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha yaꞈ la leh iˉ kaˆ hk'aw caꞈ tuˬ kaꞈ hui shaˍ hpawˇ chi maˇ tuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ ceh yawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo k'ai-a ve kaꞈ, a ngeu hk'aw aꞈ htiꞈ heuˆ sheˍ leh, teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Brazil mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ venˇ hti hk'oˆ hk'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, shuˉ liꞈ hk'e te dawˬ leh, shuˉ liꞈ awˬ shaˉ mvuhˇ hpe lo hk'e te meuˆ taˆ leh, G'uiˬsha awˬ chi ve awˬ nawꞈ awˬ pon yoˬ k'oˆ leh, shuˉ liꞈ shaˉ hk'e te meuˆ taˆ ve ceˇ. Maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ, yawˇ ve awˬ shehˍ cancer maˇ le hpehꞈ leh suh ve yoˬ. Guiˇ toˇ e tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ mawˇ teˇ hpaˍ g'awˆ keu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e shaˍ piˇ ve, G'uiˬsha dawˇ nawˇ mehˍ, G'uiˬsha hk'a leh caˆ mehˍ, G'uiˬsha nawˬ geh k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ hui vuiˇ suhˍ paˇ, ngaˬ hui vuiˇ suhˍ ngaˬ hui geh G'uiˬsha mui tuˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha laꞈ k'oˆ oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ mawˇ teh kuiˬ awˬ mui piˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Teˇ taw gaˬ leh, yawˇ ve mawˬ tawˍ hkaˇ chi accident hpehꞈ ve htiˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ hk'a peuˬ cehꞈ peuˬ ve, kanˇ oˉ k'oˍ cehꞈ peuˬ ve, ciˇ a ve chaw g'aꞈ paˍ leh awˬ paˇ ciˇ a kaꞈ suh peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ mawˇ teh kuiˬ lo g'aˆ u teh ve, g'aˆ u maˇ hkoˇ ceˇ. G'uiˬsha ciˇ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ ciˇ piˇ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ htoꞈ ma pa taw k'oˆ ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ, naˬ mvuhˇ naˬ taweh te ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e le hk'a shuˍ eˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka nehˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ leh, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ geh kaꞈ awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ lawˬ ve g'a piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ geh lo laꞈ caˉ yaꞈ la tuˬ, yawˇ hawˉ lo chehˇ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ Iˉsaˍyaˆ geh jehˬ daꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Chi pa taw, jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ maꞈ bawˆ laˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ nyi nawˬ aꞈ kehˉ ve uiˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve, Yawˇ hui awˬ, yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ tehꞈ dawˇ taˉ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ ga piˇ. Yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ yuˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ chehˇ ve nawˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh ho keu la ve, chi hk'e ho keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍyaˆ leh Heˍsaˍkeˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ la leh, Suˇriˍ maꞈ poˍ lonˉ Seˍnaˍhkiˍriˆ ve maꞈ yaˇ 150000 g'aˇ htaꞈ teˇ haˉ hk'awꞈ teˇ haˉ tiˉ tiˇ pehˍ piˇ ve, chi ve htaꞈ kawˆ jaˇ leh Seˍnaˍhkiˍriˆ kaꞈ k'awꞈ hpaw k'oꞈ e ve, aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Nawˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ, nawˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ naˬ mvuhˇ naˬ taweh k'oˆ ve, yawˇ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve, 15,500 g'aˇ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ, teˇ haiˉ maˇ heˆ sheˍ, teˇ hkeh ceh kaꞈ te maˇ lawꞈ. G'uiˬsha chi hk'e ceh caˇ taˍ hkeh ve, Seˍnaˍhkiˍriˆ yawˇ awˬ to yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve yaˇ paˍ Beˍlaˍshaˍzaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve te chehˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ awˬ pa co-e htaˇ bawˆ yuˬ veu laˇ taˍ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ve hpu hkehˇ shi hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tzuhˬ keu dawˬ ve yoˬ. Hk'e te keu dawˬ peuˬ leh, yawˇ hui ve hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh te taˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'oꞈ pa lo laꞈ taw pehˉ teˇ maˬ tawˆ la leh awˬ meh bvuhꞈ liꞈ bvuhꞈ a laˇ ve, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve mawˇ paˍ shehˍ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ. Awˬ leh meuˇ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ca kuˬ la leh Daˍyeˍlaˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tcuh ve. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, cuˉ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, Meˍneˍ meˍneˍ teˍkeˍlaˆ uˇpaˍseˍ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Meˍneˍ meˍneˍ k'oˆ ve lehˬ, jawˇmawˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve nawˬ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aw nyi taˍ peuˬ, peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, peu-eˬ ve yoˬ, g'aw nyi peuˬ, g'aw nyi peuˬ. Teˍkeˍlaˆ k'oˆ ve chi nawˬ htaꞈ kaꞈ tsuhˇ la nyi-o ve yoˬ. Nawˬ ve naˍ naˆ chi lawˬ jaˇ, maˇ hkeuˆ-o law, lawˬ hkeuˆ baˆ-e k'ai-o ve lawˬ jaˇ, a ciˉ kaꞈ naˍ naˆ maˇ cawˬ law. Uˇpaˍseˍ k'oˆ ve chi nawˬ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ chi kaꞈ Meˍdiˆ leh Paˇsaˇ chaw htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ Beˍlaˍsaˍzaˍ chi tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve hpu hkehˇ shi hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve te ve, G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh maˇ heˆ. Yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ ve, yawˇ te ve hk'e yawˇ g'a luˬ g'a shonˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ chi awˇ pawˆ biˇ chi mvuhˇ lawꞈ tawehˉ teˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ, yaw maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ, yaw maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ, naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ ve yaw ve te ve chaw teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ leh Beˍteˍlaˆ venˇ lo laˬ chehˇ ve Eˇliˇshehˇ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi tawˆ la, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ k'oˆ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ nyiˇ hkeh tawˆ la leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 42 g'aˇ hk'a gaˬ cheꞈ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan taˇ te. Maˇ ceuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ lehˆ maˇ hk'ehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh G'uiˬsha yeunˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ bon g'a taˍ ve le. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve Sawˉluꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'aˇ-oˬ kaꞈ maˇ te. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw ngaˬ hui htawˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yehˇ jawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui suhˉ jehˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ te k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ yawˆ maˇ yan te k'o, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve pa taw shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan taˇ te. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ bon g'a tuˬ nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ tehꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ caˍ maˇ taw piˇ ve, awˬ pa awˬ e chaw mawˇ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve, lehˬ hk'a leh maˇ nyi maˇ ga piˇ ve, iˉ kaˆ hk'a leh maˇ heˉ piˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ, yawˇ jawˇmawˇ te gaˇ ve pa taw awˬ pa htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh, awˬ pa htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Awˬ pa g'a hpaw-e ve, hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve awˬ pa ve awˬ miˇ ma e teˇ hpaˍ, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh chehˇ ve zuhꞈ ve te ve, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ lehˬ shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve oˉ k'oˍ mvuh suhˆ k'aˇ k'aˉ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ teˇ maˬ lehˬ, a yeˆ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ caˍ maˇ taw piˇ g'a kaꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo hpanˍ ceˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ mehˍ laˇ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ peuˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve pa taw, chaw htaꞈ taˇ fuiˍ taˇ pehˍ piˇ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve. Naˬ mvuhˇ naˬ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ, yaw maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ, lehˬ tiˇ pehˍ maˇ hpehꞈ, dawˆ pehˍ maˇ hpehꞈ, lehˬ hkawˉ laˇ k'o g'a ponˬ piˇ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ laˇ k'o g'a ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ k'o kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh lawˬ hkawˉ k'o kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. I jaˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, lehˬ lawˬ lehꞈ paˍ teˇ hpaˍ, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ, lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve g'a hpuˇ chehˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-a htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ lehˬ naˬ mvuhˇ naˬ taweh maˇ shawˍ maˇ caˆ, te maˇ hpehꞈ, k'oˆ maˇ hpehꞈ, yaw maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. A shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ suhˍ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ shu htaꞈ yawˆ yan k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˆ yan laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ naˬ taweh te k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ naˬ taweh te laˇ tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ naˬ mvuhˇ naˬ taweh te ve, maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, hk'a mvuhˇ hk'a na te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, naˬ mvuhˇ naˬ taweh hk'a mvuhˇ hk'a na a shu htaꞈ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a mvuhˇ hk'a na naˬ mvuhˇ naˬ taweh maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'aw dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o kanˉ te kuiˬ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ k'o na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu law shi law yaˇ law luˬ law, yehˬ k'a awˬ lawn kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to awˬ pon chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh uiˍ la leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paˇ k'ai leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh toˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.